¿Sabías que algunas razas son súper sociables y se llevan bien con todos? Ni las 5. Cavalier King Charles Spaniel, pequeños, tiernos y amantes de los abrazos. Prímola 4 Caniche, Poodle, inteligentes, juguetones y siempre felices de aprender trucos nuevos. Prímola 3 Golden Retriever pacientes, leales y perfectos con toda la familia. Niebla 2 Labrador Retriever amistosos, dóciles y siempre listos para acompañarte. A1 American Bully. No te dejes engañar por su fuerza, son súper cariñosos, sociables y buscan siempre compañía humana. Estas razas no solo son hermosas, también llenan tu vida de alegría y amistad. Si quieres ver más contenido sobre perros increíbles, dale clic a suscribirte y únete a nuestra manada.